kuv zoo siab ua tsaug rau Vajtswv pub nej sawv daws tuaj. Hmo no peb rov qab sib ntsib thiab yog rov qab sib ntsib rov qab tau sib pom dua thiab ua Vajtswv tsaug rau qhov no. Nej koom siab nrog kuv na, peb thov Vajtswv na. Me nyuam tus Tswv, ua koj tsaug rau lub sij hawm ntawm no, me nyuam yuav muab koj txoj lus coj pub koj cov tub cov ntxhais tuaj lub Zoom ntawm no, thov caw koj tus Ntsuj Plig dawb huv nyob kuv lub siab. Txhua lus hais tawm tuaj uas yog koj li cia mus rau txhua tus kom pab tau lawv txav los ze koj lub ntuj ceeb tsheej. Yam tsis yog koj li tawm hauv kuv qhov ncauj los koj muab hlawv kom ciaj hluas txhob pub nkag tus hlub ua koj tsaug. Yog li lub sij hawm no thov pib thaum xaus thiab thov los ntawm Tswv Yexus lub npe. Amen. Ok, peb nco ntsoov tias peb tus Tswv Yexus nws yog tus uas zoo tshaj muaj ib puas tsav yam na. Lub taub hau lus kuv coj peb mus kawm hmo no hais tias, yuav ua cas kom koj muaj zog? Koj thiab kuv peb na, peb yuav ua cas kom peb thiaj muaj zog es tsis muaj leej twg tab kaum tau peb, tsis muaj leej twg hais tau peb, tsis muaj leej twg cem tau peb, tsis muaj leej twg tawm tsam tau peb? Ces peb xyuas mas yog peb tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig, tsis muaj cov txiv ntawm Ntsuj Plig no rau peb tus kheej ces peb tsis muaj zog na. Rau qhov peb thiab lawv zoo ib yam xwb, ces peb hais tsis tau tias peb muaj zog tshaj lawv. Mas peb yuav tsum muaj cov txiv, yuav tsum muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob hauv peb kom peb txi tau cov txiv ntawm no, ces peb thiaj cov muaj zog tshaj lawv na. Es nco ntsoov, ces kuv coj peb mus rau Kalatias tshooj 5 nqe 22 23, lub ntsiab lus tias Vaj Ntsuj Plig thiab neeg nqaij tawv yog. Yog tias peb nyob ntawm Vaj Ntsuj Plig ces peb yeej txhua yam, tab sis peb nyob ntawm nqaij tawv ces peb yuav tsis yeej na, yuav ib yam li lawv thiab xwb. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus qhia rau nqe 22 hais tias, tiam sis lub txiv ntawm tus Ntsuj Plig dawb huv uas yog kev hlub, kev zoo siab, kev kaj siab thiab ua siab ntev, kev muaj siab dawb siab zoo, kev ua zoo, kev ncaj ncees, kev ua siab mos siab muag thiab paub tswj yus tus kheej. Yeej tsis muaj ib txoj kev cai yuav txwv tau tej no li, tej no kiag li. Yog peb muaj tej ntawm no lawm ces tsis muaj twg txwv tau peb yog. Yog koj ib tug neeg zoo zoo xwb, koj muaj lub siab mos siab muag, koj pab neeg, koj hlub neeg, leej twg txwv tau koj? Tsis muaj leej twg txwv tau na. Nej saib zoo zoo nej thiaj pom. Yog koj ib tug neeg muaj kev hlub, leej twg txwv tau koj txoj kev hlub? Tsis muaj leej twg txwv tau koj txoj kev hlub na. Yog koj ces koj ib tug neeg zoo zoo siab luag ntxhi xwb, puas muaj leej twg txwv tau koj chim mas? Tsis muaj leej twg txwv tau. Yeej tsis muaj ib tug hais tias koj txhob zoo siab os, txhob luag luag, tsis muaj tus hais no li na. Tus yuav hais li ntawd ces dab ntxwg nyoog xwb. Ok. Yog koj muaj txoj kev kaj siab lug, ua qhov tsi los koj ua kaj siab lug, tsis muaj leej twg yuav txwv tau tias qhov no tsis zoo txhob ua no, tsis muaj leej twg hais tau, rau qhov koj ua no ib qho ua tau muaj kev thaj yeeb, muaj kev nyab xeeb, kev kaj siab. Tsoom kwv tij, yog yus ib tug neeg siab ntev, cov nkauj cov muam, yus ib tug neeg siab ntev lawm tsis muaj leej twg txwv tau tias koj ua siab luag luag no. Yog koj ua siab ntev, koj muaj tus neeg siab ntev xwb ces luag yeej qhuas tias ob tus no siab ntev kawg na, tsis muaj leej twg txwv tau. Cov no yog cov txiv uas Vajtswv tus Ntsuj Plig txi na. Es nco ntsoov, qhov ntawm no yog qhov tseem ceeb. Yog koj ua zoo na, koj luag tej ua phem los koj tsis ua phem, koj ua zoo xwb, leej twg txwv tau koj txoj kev ua zoo? Tsis muaj leej twg txwv tau na. Yog koj paub koj tus neeg ncaj ncees, leej twg txhaum los koj hais leej twg tus ntawd txhaum, tus tsis txhaum los koj tias tsis txhaum. Ib yam li koj tus kwv tij thiab ib tug phooj ywg, ib tug neeg qhua sab nraud, koj tus kwv tij ua txhaum los koj yeej tias koj txhaum na, koj thov txim rau tus phooj ywg ntawd na, koj ua tsis yog na. Kev ncaj ncees na. Txhob tias yus tus kwv tij txhaum los yus tus nraud ib tug xwb ces yus coob yus tias tsis txhaum, koj ib leeg xwb, koj tus yuam kev no, tsis yog li ntawd na. Txoj kev ncaj ncees ncaj ncees tiag tiag na. Yog li ntawd tseem muaj lub siab mos siab muag txhais tau tias muaj kev pab tab cuab lwm tus thiab. Leej twg txwv tau koj? Tsis muaj leej twg txwv tau na. Amen. Thiab koj tseem yog ib tug neeg paub tswj koj tus kheej. Luag cem koj, luag ntxub koj, luag hais tsis zoo los koj twj ywm xwb, koj tswj tau koj tus kheej. Ces koj yog ib tug neeg zoo, tsis muaj leej twg yuav txwv tau koj qhov uas koj tswj koj tus kheej kom zoo na. Ces koj thiaj tus muaj zog tshaj plaws. Amen. Twb yog li no peb neeg ntiaj teb mas peb tsis paub cov no, cov feem coob peb tsis paub cov ntawm no na, ces peb thiaj li tsis muaj zog. Yog li nej paub hais tias Tswv Yexus kaum ob tug thwj tim lawv muaj cov ntawm no na, vim lawv muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob hauv lawv lub siab na. Vajtswv txoj lus tias lawv muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig puv npo no. Yog li ntawd koj thiab kuv peb cov uas tam sim no es muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig puv npo, peb yuav tsum xyaum qhov ntawm no na. Qhov ntawm no nyob Kalatias tshooj 5 nqe 22 23 mas yuav tsum nyob rawv koj lub siab tag 24 xuab moos, tau xya hnub na. Txhob nrug qhov ntawm no mus, koj thiaj ua tau ib tug me nyuam zoo rau Vajtswv, koj thiaj tus muaj zog tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no. Amen. Zaum no peb mus xyuas nyob rau Yaxayas na yom, kuv coj peb mus li 20 nas this xwb na. Nyob rau Yaxayas tshooj 40 nqe 31, lub ntsiab tias tus Vajtswv uas tsis muaj dab tsi piv tau. Yog li koj thiab kuv peb twb raug rau rau tus ntsuj plig dawb huv thiab lub hluav taws uas yog tus Vajtswv uas tsis muaj dab tsi piv tau muab rau koj thiab kuv peb lawm. Ces peb mus saib nqe Vaj Lug Kub ntawm no yog Vajtswv txoj lus, nws hais li no: Tiam sis cov uas cia siab rau tus Tswv, lawv yuav rov muaj zog dua tuaj, lawv yuav rhuav los tis ya ib yam li tus dav. Lawv yuav khiav thiab tsis paub qaug zog, lawv yuav mus kev thiab tsis paub tsaug leeg. Nej pom los? Yog yus ua ncaj ncees, yus coj ncaj coj tus, ua siab ntev, ua siab dawb siab zoo, siab mos siab muag, mus zam tau txim, hlub tau lwm leej lwm tus, ces yus yog tsis tsaug leeg, yus tsis tsaug zog. Vim li cas? Yus txoj kev pab ntawd hum Vajtswv siab. Txoj kev uas zoo ntawd mas siab tshaj lwm tus huv tib si, thiaj piv txog ib yam tus dav uas ya siab zuj zus xwb. Nej pom los? Twb yog li no, yog tias yus tsis ua neeg ncaj ncees ces yus yuav ya tsis tau siab na cov kwv tij na. Twb yog li ntawd, es peb cov uas especially cov uas raug Vajtswv tus ntsuj plig dawb huv thiab hluav taws, es txawj hais lus txawv txawv lawm. Tuav qhov no ruaj ruaj na, yeej tsis muaj leej twg txeeb tau ntawm koj mus li os. Tsuas yog koj tsis ceev faj ces yog koj plam ces muaj ib tug neeg yuav txeeb tau. Tus ntawd yog tus uas yog peb tus yeeb ncuab, uas yog Tswv Yexus tej yeeb ncuab, tus ntawd yuav txeeb tau mus. Nco ntsoov, es thaum peb nyob ntawm peb tus Tswv lawm tiag tiag, peb tsum muaj tej cuab yeej tham ntawm no na, ces peb thiaj tus muaj zog tshaj plaws. Ok, zaum no peb mus saib rau Ntawv Nkauj tshooj 27 nqe 14 na. Nws hais tias, tso siab rau tus Tswv, cia li ntseeg, tsis txhob poob siab, tso siab rau tus Tswv. Hais ob los txhais tau tias koj na yuav tsum cia siab rau tus Tswv na, yuav tsum ntseeg na, txhob poob siab na, tso siab rau tus Tswv koj thiaj yeej na. Ua li koj ne, rov qab nug koj tus kheej seb koj puas nyob rau qhov no thiab. Tej zaum koj tsis tso siab thiab lauj. Koj yuav tsum tau tso siab rau tus Tswv na. Nws tib leeg xwb thiaj yuav pab tau koj, pab tau kuv, tau nej tau peb sawv daws. Yog peb tso siab rau nws, peb ntseeg nws na, peb yeej tsis poob siab li na. Peb tso siab rau tus Tswv ces peb yeej xwb na. Nej twb hnov cov lus pov thawj puag ta sawv daws tham ntawm no ne. Lus txoj cai tiag hauj lwm xya hnub uas 12 hnub xwb, mas koj tsum tau mus nqa ntawd xwb, lawv tsis muab, tsis kam xa tuaj, tab sis thaum nws ntseeg thiab nws cia siab li ntawd, lawv kom nws xa nws phau xab mas xis khauj khuam, mas xis khauj khuam nws xa mus rau lawv, ces lawv cia xa nyiaj tuaj rau nws xwb. Tej ntawm no yog nws ntseeg, nws cia siab, nws tso siab rau tus Tswv. Peb cov tau txais, cov uas nej ua lus pov thawj nej tau txais ntawd tib yam nkaus. Twb yog li no, es peb ntseeg Vajtswv zaum no tsis yog peb ntseeg lam ntseeg xwb na cov kwv tij, cov nkauj cov muam. Peb ntseeg tiag tiag na, peb ntseeg txog ntua qhov tuag na, es peb tsis khuv xim peb txoj sia, vim rau qhov tias peb paub tias nyob ntiaj teb no ib hnub peb yuav tuag. Lub sij hawm yus niam yug yus mas paub hais tias yuav yug thaum twg, tab sis lub sij hawm yus rov qab tsis muaj twg paub, vim tias Vajtswv teem tseg cia lawm. Ces lub ntawd tsuas Vajtswv thiaj paub xwb. Es peb ntseeg nws tiag tiag, es thaum uas peb rov qab mus nrog nws nyob, peb thiaj paub txoj kev mus na. Yog peb tsis ntseeg nws tiag tiag, hnub peb rov qab peb yuav mus ua li Hmoob hais ib los ua dev poob zoo, peb yuav tsis paub rov qab mus tsev. Tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam Yexus hlub, nco zoo zoo na. Zaum no peb mus saib Nkauj Quaj Ntsuag tshooj 3 nqe 26 27, lub ntsiab lus tias rau txim, lees txim thiab kev cia siab. Peb mus xyuas saib ua cas ho yog rau txim thiab kom yus lees txim thiab yus txoj kev cia siab, muaj peb lub ntsiab lus nyob hauv, ho yog hais dab tsi? Nws hais li no: Yog li ntawd peb yuav tsum ua lub siab ntev tos nws los cawm peb. Yog peb yuav twb raug rau txim lawm tab sis peb lees txim rau peb tus Tswv, peb cia siab thiab ntseeg hais tias peb lees txim rau nws na, Meskas tias repent, ces nws yuav zam peb lub txim xwb no yog, nws yuav zam peb lub txim. Thaum uas nws rov qab los, nws yuav rov qab los cawm koj kuv peb ib yam nkaus yog peb lees txim lawm na. Qhov zoo uas yuav tsum tau xyaum kev ua siab ntev no thaum peb tseem hluas. Yog zoo tshaj plaws ces qhov uas yuav kom yus tau tus Tswv no pab yus thiab hlub yus na yom, qhov yus cia siab na, qhov kev cia siab ntawd na, mas tsis yog tias yus laus laus mas tias, o, kuv tseem hluas hluas ces kuv yuav ua kev nkauj kev nraug kev plees kev yi, kuv ua kev ntiaj teb kom txaus tso laus kuv mam los ua ntseeg tus Tswv, tsis yog li ntawd na. Qhov tseeb tiag thaum koj hluas koj tsij pib ua thaum ntawd los na, mas tseem zoo tshaj plaws na. Koj pib ua thaum hluas los mas zoo tshaj li es koj laus laus koj mam los ua na. Yog koj tos koj laus laus, yog koj muaj hmoo ces koj kuj dim thiab, yog koj tsis muaj hmoo ces tsis dim. Ces kuv txhawb nej zog qhov no. Kuv twb laus laus lawm na, kuv twb yuav tshuav poob hauv ntuj tawg xwb, nyob nram Meskas tias the border na, nyob kiag nram border na, nyob kiag nram uas tus ciaj ciam, tus nrim yuav poob rau ntuj tawg thiab mus saum ntuj ceeb tsheej lawm. Yog tus Tswv Yexus tsis pab kuv tim Roob Pob Tsuas Face Dome ces kuv yeej kawg poob ntuj tawg na. Kuv tsis dag nej li os. Tab sis nws los cawm kuv tid, ces nws muab nws tes hauj lwm rau kuv ces kuv thiaj tau ua nws tes hauj lwm txog niaj hnub nim no. Ces hnub no kuv ntseeg thiab cia siab tias txawm kuv tuag hnub no los kuv tau nrog kuv tus Tswv nyob lawm. I believe so. Kuv yeej ntseeg tiag tiag li ntawd. Yog nws tsis pab kuv ces kuv tsis muaj hnub no li na. Cov kwv tij thiab cov nkauj cov muam Yexus hlub, vim yus tsis paub txoj kev zoo na, yus xav tias txoj kev hauv ntiaj teb no kawm ntaub kawm ntawv, kawm txawj kawm ntse thiab hauv ntiaj teb no ces yog qhov thib ib. Ntawm kuv lub neej kuv xav li ntawd, tab sis qhov tseeb tiag tsis yog li ntawd. Hauv lub ntiaj teb no yog kom yus mus tau kev xwb, tab sis lub qhov muag yuav pom kev deb yog Vajtswv xwb na. Los ntseeg Vajtswv koj qhov muag thiaj pom kev deb na. Yog koj tsis ntseeg Vajtswv ces koj zoo li tus neeg dig muag. Yog li Vajtswv txoj lus thiaj qhia tias yog tus dig muag coj dig muag kev ces kawg poob qab ke. Tseeb kawg nkaus li tsoom kwv tij phooj ywg cov nkauj cov muam uas Yexus hlub. Yog li ntawd thaum peb tseem hluas los kav tsij ntseeg Vajtswv, kav tsij rau siab ntseeg ua nws tes hauj lwm na, saib nws muab tes hauj lwm twg koj ua kav tsij ua. Zaum no peb rov qab los rau Vajtswv txoj lus nyob rau Mantaloos tshooj 8 nqe 25 thiab 26 na. Twb yog vim peb cia siab li ntawd peb thiaj dim. Xij, peb cia siab tias peb ntseeg peb yuav tau, peb ntseeg peb yuav dim, peb ntseeg peb yuav kov yeej ces peb thiaj tau tej ntawd na. Yog koj tsis cia siab, kuv tsis cia siab, nej thiab peb sawv daws tsis cia siab es peb lam los ntseeg Vajtswv tab peb twb tsis cia siab rau tus Tswv li ces peb yeej tsis tau ib yam nkaus. Nej pom los? Tiam sis yog peb twb pom yam uas peb cia siab rau lawm ces qhov ntawd tsis yog txoj kev cia siab lawm xij. Txoj kev cia siab mas peb twb tsis paub thiab yom. Peb tias, o, kuv mus pom ib lub tsheb mas kuv nyiam kawg nkaus na. Qhov ntawd tsis yog koj kev cia siab os, cov kwv tij thiab cov nkauj cov muam Yexus hlub. Koj mus pom ib lub nyoob hoom txawj ya, lub tsheb txawj ya nyoob hoom, koj tias, o, kuv nyiam kawg nkaus li na, lub no kuv cia siab kuv xav tau lub no, twb tsis yog na. Rau qhov koj lub qhov muag twb pom na. Yam uas koj lub qhov muag tsis tau pom na kwv tij thiab cov nkauj cov muam Yexus hlub, yam koj lub qhov muag tsis tau pom ntawd yog dab tsi? Yog kuv piav tau rau nej mas kuv tsum qhia tau tias yog dab tsi os, mas thiaj piav tau lauj. Yog kuv piav rau nej tab kuv qhia tsis tau rau nej ces txhais tau tias tsis yog na. Yam uas peb cia siab es peb lub qhov muag tsis pom yog li no na. Ces kuv piav rau nej, qhov no yog piav ntawm kuv ntseeg na. Lub mom kub, cev khaub ncaws dawb, lub chiv ci ntsa iab, txoj sia ntev dhawv mus ib txhis, haus tus dej cawm siav txhawv lub plawv ntug ceeb tsheej, lub plawv nroog ceeb tsheej los, haus tas yuav tsis txawj laus tsis txawj hluas, nyob zoo nkauj zoo nraug, noj tsob txiv ib xyoos tag 12 phaum paj txiv 12 phaum txiv, noj tas tsis paub ploj tsis paub tuag. Cov no ntag. Dhau qhov ntawd tseem yuav tsa koj thiab kuv peb ua poj vaj ntxwv los yog vaj ntxwv kav ntuj ceeb tsheej thiab. Tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam zoo siab tshaj plaws. Cov ntawm no yog cov peb lub qhov muag tsis pom. Cov no yog txoj kev cia siab ntawm koj thiab kuv peb na. Nco zoo zoo. Zaum no kuv rov qab coj peb mus rau Vajtswv txoj lus dua. Nws hais li no, leej twg tseem yuav cia siab rau tej uas nws twb pom lawm? Tej koj twb thiab kuv peb twb pom lawm, tsis tas cia siab lawm, peb twb pom zoo li cas peb pom tas na, tsis cia siab rau nws dab tsi li na, ok. Nqe 25, tiam sis yog peb cia siab rau tej uas peb qhov muag tsis pom ne, mas peb yeej yuav tau ua siab ntev tos xwb. Yam uas peb qhov muag tsis pom ntawm no mas peb ua siab ntev na, raug luag tsim txom, raug luag ntxub, raug luag cem, raug luag ntaus, raug luag saib tsis taus los ua siab ntev. Nej pom los? Tib qho koj tau yog ua siab ntev xwb na, koj kuv peb tau yog peb ua siab ntev xwb na. Es yus txhob ua siab luv os, ua siab ntev tos txom nyem npaum twg los ua siab ntev tos kom yus tau qhov uas Vajtswv cog lus tseg ntawd na. Peb mus saib rau ntawv Nkauj tshooj 37 nqe 7-8, lub ntsiab lus tias, cov tib neeg siab phem thiab cov siab zoo lub neej yav tom ntej na. Peb ntsia seb cov uas siab phem thiab cov uas siab zoo lub neej tom ntej, tus siab phem yuav tau dab tsi, tus siab zoo yuav tau dab tsi. Peb saib zoo qhov no na. Nws hais nyob rau nqe 7, nws hais li no, ua siab ntev thiab tos tus Tswv uas nws ua nws tes hauj lwm. Tsis txhob nyuaj siab txog cov neeg uas vam meej lossis cov uas ua tej kev phem uas lawv tau xav tseg lawm, xav tseg lawm, xav tseg lawm tiav. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus tias kom peb txhob nyuaj siab rau tej uas kev vam meej hauv ntiaj teb no, lawv tias o muaj nyiaj tshaj thiab muaj txhua yam na, peb txhob nyuaj siab txog tej no na yog. Thiab txhob nyuaj siab txog tej uas ib tug neeg yuav peb plaub tug poj niam, thov txim ntau ntau cov yuav poj niam coob coob na, thiab cov yuav txiv coob coob thiab muaj ob peb tug txiv thiab nws zoo li ntawd, thiab cov uas ntshaw luag tug, ua phem rau luag. Tej kev lawv ua kom lawv ua tiav, tej uas lawv ua tseg tiav ntawd tsis muaj nuj nqis dab tsi na. Ok, tus no yog tus qhia kom peb ua zoo na. Cia peb mus saib nqe 8. Tsis txhob npau taws lossis chim, tej ntawd tsuas yuav ua rau muaj kev puas tsuaj xwb. Qhov kom peb kov yeej ntawd, txawm yog peb yog neeg siab zoo los peb txhob npau taws, txhob chim, rau qhov txoj kev npau taws thiab txoj kev chim ntawd ua kom yus muaj kev puas tsuaj xwb na. Yog nej qhib siab ces nej muaj teeb meem xwb os. Qhib siab hais lus phem sib cav sib ceg ces muaj teeb meem xwb os. Tsis hais sab nqaij tawv sab ntsuj plig tib yam nkaus. Ces peb yog tus neeg zoo mas peb ua zoo xwb no na. Es peb kaw sab phem no mas txhob muab qhib li no na. Amen. Ok. Zaum no peb mus rau hauv Henplais tshooj 6 nqe 12 na. Nws hais li no, peb tsis xav kom nej ua neeg tub nkeeg. Tus neeg tub nkeeg no zoo li cas? Peb mus thov Vajtswv, ab nej mus nej os, kuv nkees li. Peb mus tshawj, kuv nkees li, nej mus nej, kuv tsis mus. Peb kawm nkauj, nej mus kawm, kuv suab tsis zoo kuv tsis kawm. Ces yog neeg nkees, neeg tub nkeeg, ces tsis ua Vajtswv tes num li na. Twb yog li no, Vajtswv xav kom peb yog cov me nyuam kom peb nquag, tiam sis xav kom nej ua zoo li cov neeg uas muab siab rau ntseeg thiab ua siab ntev, kom nej thiaj yuav tau tej uas Vajtswv tau cog lus tseg lawm xwb. Ua siab ntev ua, txhob nkees. Yam uas tsis muaj neeg ua tau los Vajtswv kom koj mus kav tsij ua. Es nco ntsoov ua nws tej dej num ntawd rau tus Tswv, tsis yog ua rau leej twg. Txawm koj hu nkauj los koj hu rau tus Tswv, koj tsis hu rau leej twg. Rau siab ua cov num uas Vajtswv pub koj ua tau no kav tsij ua, ces koj thiaj yuav tau txais tej uas Vajtswv cog lus tseg lawm. Puag ta kuv twb hais muaj xya yam ntawd na, ces cog lus tseg yuav tau na cov ntawd na. Nej pom los? Twb yog li no kuv thiaj xav kom nej paub, xav kom nej to taub, kom nej nkag siab. Zaum no kuv coj peb los rau Henplais tshooj 10 nqe 35 txog 37 lub ntsiab tias, cia peb txav los ze ze tus Tswv. Es cia koj thiab kuv peb sawv daws txav ze ze tus Tswv na, txhob nrug deb deb os. Ua ntej yuav mus rau Vajtswv txoj lus kuv txhawb zog ib qho rau nej. Kuv mus kawm ntawv, thaum kuv pib kawm ntawv na, mas kuv ib txwm kuv tsis xav nyob puag tom qab na. Kuv xav nyob ze ze rau ntawm qhov tus xib hwb nyob kiag lub rooj, tus xib hwb nyob ntawd ces thawj thawj leej rooj no kuv xav los zaum ntawd xwb, kom kuv thiaj hnov tus xib hwb hais tseeb thiab kuv thiaj pom nws qhov yeeb yam nws ua, kuv thiaj nkag siab. Yog koj nyob deb deb no ces zoo li koj tsis pay attention lawm, koj tsis mloog qhov ntawd lawm, ces koj mloog tsis tau zoo. Kuv nyiam nyob ze ze li ntawd. Yog li ntawd, ntawm no nqe 35 no Vajtswv txoj lus lawm na. Yog li ntawd nej tsis txhob poob siab rau qhov yam ntawd yuav coj qhov nqi zog uas loj heev los rau nej. Nej yuav tsum ua siab ntev thiab, nej yuav tsum ua siab ntev, nej thiaj yuav ua tau raws li Vajtswv lub siab nyiam thiab tau txais tej uas nws tau cog lus tseg lawm. Peb txhob ua siab luv tias, niag xwb no muab Vajtswv txoj lus ntev tiag tiag li, 1 xuab moos diam, 1 xuab moos 30, laj mloog dhau hwv lawm no yog. Nej pom los? Kuv haj yam nyiam cov xib hwb muab Vajtswv txoj lus ntev ntev na, mas koj ua zoo khaws zoo mas koj tau ntau heev li os. Twb yog li no, es txhob ua siab luv luv, ua siab ntev mloog tus xib hwb nws piav Vajtswv txoj lus kom yus khaws tau na. Nws thiaj tias kom ua siab ntev, thiaj tau tej uas Vajtswv cog lus tseg no na yog. Nqi 37, rau qhov Vajtswv txoj lus hais tias, twb tshuav tsis ntev lawm, tus uas yuav los, nws twb yuav los, nws yuav tsis ncua sij hawm ntxiv lawm. Tus yuav los yog leej twg? Tshuav tsis ntev nws twb yuav los, tus yuav los yog leej twg? Yog Neeg Leej Tub. Neeg Leej Tub yog tus twg? Yog Tswv Yexus ntag. Nws yuav tsis ncua sij hawm rau koj thiab kuv peb lawm na. Peb tsis paub tias nws yuav los ib pliag, nws yuav los tag kis, nws yuav los puag nraud los lwm lub thiv, lwm lub vij los sis lwm lub hli lwm lub xyoo, peb tsis paub na. Tab sis peb nco ntsoov tias nws hais tias nws yuav los li tus tub sab. Yog nws los li tus tub sab ces koj thiab kuv peb tsis paub ne. Yog li ntawd mas peb rau siab ntseeg ua siab ntev, txawm raug ib tug nyob rau qhov chaw uas raug luag tsim txom, raug luag ntxub ntxaug, raug luag ua saib tsis taus los ua siab ntev. Tus ua rau koj, kom koj muaj kev nyuaj siab ntawd, tus ntawd yog dab ntxwg nyoog paub tias koj yuav dim ces tus dab ntxwg nyoog tuaj nkag tus ntawd lub siab lub ntsws tuaj tawm tsam koj kom koj nrog nws sib tawm tsam ua plaub ua ntug ces thaum no ces koj nrog nws poob tib yam nkaus. Nej pom los? Twb yog li no kuv thiaj xav qhia qhov tseeb rau nej. Yog li peb, kuv muab Vajtswv txoj lus los txhawb peb zog li no xwb, es kuv thov Vajtswv xaus na. Vim yog tus Tswv uas koj tsawg rau lub sij hawm ntawm no muab koj txoj lus coj los pub koj cov tub cov ntxhais li no xwb. Yog yam yog thiab yam yog koj li cia mus rau txhua leej txhua tus kom lawv txav tau los ze koj lub ntuj ceeb tsheej. Lawv peem tsheej los koj cov me nyuam. Yam uas tsis yog tas kuv lub qhov ncauj los koj muab hlawv kom ciaj hlua txhob pub nkag tus hlwb lub hauv. Txhua yam cia Tswv Yexus keeb leeg tau koob meej. Amen. Ok, kuv muab Vajtswv txoj lus los txhawb peb zog li no xwb.